Tumakder tayo para itikanta panglukat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti Dios ket ayat, inted na kada tayo, ti podpod no nga ayat, babaen ti panangipaay na, ibababa na, babaen ken Apo tayo nga Jesucristo. Ni Kristo ti konkreto a pagkakitaan ti ayat, inted na met ti bagina, babaen ti ipapatay na iti cross, tapno maisalakan tayo at tao na. Agyaman tayo iti daytoy nga ayat na kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana. Tapno nga rod may karita ay makiranod iti daytoy na santuan na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Dios manang maasi ken managayat. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpesara, iti Dios saman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak. Iti panunod sa arami ken liway ko, basol ko, ray. Sumagpapakasyak kay Santa Maria, Nay na Birhen, kadagiti amin ang Celeste sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ikakaas na kuma, iyapo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kumararag tayo. Man nakabalin, ken manang nga si a Diyos, no awan tapan nulong mo, saan mi amabalin ti agserbi asipopod no ken ka, ipaay mo kadita agturong kam asiriregta, ket awan pagbiddutan mi, iti pananggunod mi kadagiti inkarkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, bayat ti panagbiagyo,
Masapul nga agbuteng kayo iti Apo a Diyos yo. Da kayo ken dagiti kapututan yo, ket tungpalen yo dagiti amin alinteg na, nga ited ko kada kayo, tapno mabayag to nga agnaed kayo sadyay. Denggen yo ida, da kayo nga Israelita, ket ikagumaan yo atong palen ida. Iti kasta, nasayaat to ti kasasaad yo, ket agbalin kay to anabileg a nasyon. Agnaed kay tumet itinadameg ken nabaknang adaga, kas inkari ti Apo a Dios dagiti kapuunan tayo. Da kayo nga Israelita, laglagipen yu daytoy. Ti Apo ket ti Apo laeng, ti Dios tayo. Ayaten yu ti Apo a Dios yu, iti amin na puso yu, iti amin na kararwayo, ken iti amin na pigsayo. Diyo lipatan dagitoy abilin, nga ited ko kada kayo, ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Ihaman tayo, Diyos. Ay-ayaten ka, o Apo, apigsak. Ay-ayaten ka, o Apo, apigsak. Ay-ayaten ka, o Apo, apigsak. Ti Apo ti salakan ko. Isu ti bato asariked-ked ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanya. Kas may sa kalasag salakniban na. Umawagak iti Apo, ket kadagiti kabusor ko isalakan na. Ay-ayaten ka, o Apo, apigsak. Agbiag ti Apo, madaydayaw ti salaknib ko. Ti Diyos ti salakan ko. Ti kinatanok na ipakaamuyo. Ited ti Diyos ti naindaklan abalaygi ti ari na. Ipakita na ti diagbalbaliw ngayat na iti pinili na. Ay-ayaten ka, o Apo, apigsak. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Iti daan na tulag adu dagiti papadi a nagsarsaruno a nadutukan, tanipatay ti tubeng ti tunggal maysa nang ituloy ti trabaho na. Ngem si bibiyag ngagnanayon ni Jesus, ket permanente ti kinapadi na. Isut gapuna nga awan pagkurangan ti panangisalakan na kadagiti umasideg iti Dios. Babaen ken kuana, agsipot agbiag ngagnanayon amang ibabaet kadakwada iti Dios. Daytoy nga rod ti kangatuan apadi a kasapulan tayo. Nasantuan, awan tulaw wenno basol na, naisina kadagiti managbasol, ket naipangato iti labes dagiti tangatang. Saan nakasla kadagiti daduma a kangatuan na padi. Saan na masapul nga inaldaw amang ipaay ti daton, ang maigapu mo na iti bukod na abasol, ket kalpasan na maipuon met kadagiti basol dagiti tattao. Impaen na namimpinsan ti maysa a daton, idiin daton na mismo ti bagina. Tudingan ti linteg ni Moises dagiti tattao nga adda pakapilawan na nga agbalin na padi. Ngem ti kari ti Dios a sinapataan na, anaud-udi nga imay ngem ti linteg, tudingan na ti anak a naaramid nga awan pakapilawan na iti agnanayon. Ti sao ti Apo.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Maysa a maestro tilinteg ti masideg ken Jesus ket sinaludsod na. Anya kadi ti kang runaan kadagiti bilbilin. Daytoy ti kang runaan abilin insong batnesos. Denggem Israel, ti Apo a Diyos tayo isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a panunot mo ken iti amin a pigsam. Ti maikadwa kang runaan abilin iso daytoy. Ayatem ti padam a tao kas iti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Agpayso dayta maestro kinuna ti maestro ti linteg. Pudno ti kunam amay sa ti Dios ket awan sabali. Isot gapuna anasaysaya at ati tao ayaten na ti Dios iti amin a puso, iti amin na panunot ken iti amin a pigsana ket ayaten na ti pada na a tao akas iti bagina na imimbag nga adayo atong palin dagitoy dua abilin ngem ti mangidaton iti Dios kadagiti animal ken kadagiti daddumapay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus asimmong bat asisisirib ti maestro ti linteg isot gapuna a kinunana ken kuana. Saan kayo nga adayo iti pagarian ti Dios? Kalpasan daytoy awanen ti nakaitured nga agsaludsod ken Jesus. Ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi kalman agbra-browsak ijay Facebook. Adda nakita nga video programa ni Willie Rebellami DJ TV host tayo. Kati topic da about the young mothers. Nagiti ubing nanang. Second DJ interview na tas laubing pay matiit sura na kunana. Daytoy kano babae dagiti duwa agka-eskwelaan da idi katitawon na kunana idi 12 years old idi ag boyfriendan ken dayjay nobyo na taday ti babae ti main interview 12 years old kano kitaak dagiti 12 years old sa Diyos ko pakawanam. Kumakatawon dan, idi 13 years old dan, kunana kano kininanang na, daytoy babae, sigon jay interview impakada na kano kininanang nan, nga alaen dan jay boyfriend na, nga agkabalay dan, tagwapo kano nga rod, sayang kano no adda maka ala sa bali. Diyan mo ano, taga ano daytoy, taga kaparyaan siguro, no, dili. Gwapo launa yan. Kagwapo kano kunana imbaga na kinimamang nan nga agkabalay dan ta sayang kanunuhan na nga maasawa. Kadatoy mo ina nga sumarait timot winanan namat. Inaprobaran namat nga agkedada 13 years old. Hindi ko ma-imagine na 13 years old kabalay. Nayat kano dayti inata masayangan kano ta guwapo nga baring ano maingato mo nga taji polida met nandiyan mo no klase polida. Kenayat idi ko kanon kunana haanen nga agkabulanan. Imbaga na ijay lalaki nga masikugan awang kano ti reaction. Sigon di interview dati awang kano ti reaction de jay lalaki. Hindi ko sumarunong aldaw ne, awam meten, jebado ti lalaki, awam meten, je lalaki. Kahit na nga sa awan tim maray, napan na sinurot, gida, pan na sinurot ka no, kinamkamat na di ka no sumangpot, di ayanda, nagpakalbo da nga agbabarkada ko nana.
Apan na kinamat, nagtaray di lalaki, hindi nakita na kinamat na lata, ore masikog, kas ano nga tatataray na nga, sisisikugan nga ng kamkamat dahil nga asawa na. Hindi kung nag-endan di istorya, hindi ka no, kaya nga sa awan nagasawa da, hindi 18 dan, hindi 18 dan, nagasawa da mo, ang 2 years ago, kunanan sa di istorya. Kakit kita akmat, kas diya tinagpatinggaan na, kung kunakmat, kita umlati tao no ma-in love niya. Kita umlati tao no agayat. 13 years old. Dahil mo ina nga sumarait ti, wala agkaidda kayong kunana nga taa. Ala umon tagas sa si ka nga nanang sino nga tatinanang nga. Sabagay adda mo nga takas di kanya yon niya. Gaputa gwapo di manugang mon oray di na pay amuti agi ganti martilyo no agi saang ka basta gwapo na. Inclusive ay exclusive DJ nga ayat. Nakakita kayon ti bagay da kay nga babae ka sa bali ay. Nakakita kayon ti babae nga nakaro imon na. Hanyo hanggang pinakakita? Ay dagiti ako light adda nagyanak nga parokya. Ay adayo. Hanyo man nga umay damagan ta chismoso kay nga ron. Sino DJ father ko na yan to mga tan. Hindi ako light, di asawa na piman. Diyak amo ano at the background, kuno psychological quality babae. Idinagimon, apo, ikali na kano di pagbabasaan di brief nila kay na, tadtaden na kano. Di nakarkaro nga awan brief nan. Nakarog, aging gana nga kaasimot na iti babae na pukaw na jay, diyak amo no at the jeans da, polida nga medyo adda madina, tatalaga nga nadadael. Kas jay kano ti kakaro, sigun kanyada, kas jay kano kakaro ti ayat na kindi jay, lakay na. Na po nagkaro mo gayam ti agayat niya, nadagsen gayam ti agayat. Kada ito'y kung kuna na dito'y kakabsat, di jay ako exclusive niya, ayat iti single person. Already jay 13 years old, ayat iti may maysa nga tao dayay. Already agimon ayat ti may maysa. Namno ti ibagbaga na dito ebanghelyo tayo. General nga ayat. Nyiti ko na sinaludsod daytoy maestro tilintag kunana. Anya ti kang runaan kadagiti bilbilin. Love your God with all your heart, with all your mind, with all your strength. Ayatem ti Diyos mo, ti amin puso, panunot, nako mo, amin mo, ni Apo Diyos. Maikadwa, ayatem ti padam a tao, akas panagayat mo, iti bagim. Dua, to God and to fellow human being. Panagayat iti Diyos, ken ti panagayat iti pada a tao. Dahito iti inbilin ni Apo Jesus. Kakunana mo dito'y kunana pa'y dito'y maestro tilintag gaputan na sirib, kunana, na may mayat nga ayatem ti padam nga tao kin Diyos mo, kaysa dijay mangidaton iti animal amapuuran, uray no unblemished, awan ti pakapilawan na, uray no perfect dijay daton, no hammo nga ayaten ni kabsat mo, awan serserbina day taa, daton kas lakas jay ti exact nga pakakayat na nga sa unday toy. Kada tayo mat kakabsat, kas ano nga tati pakakitaan ti perfect nga ayat. Isong ti pampanunutek, DJ Ama, nga ited na amin nga oras na, ited na amin nga sakripisyo, rigat na, tapno laeng mabiyag na dagiti anak na, mapagadal na dagiti anak na, haan nga ta nga perfect, DJ nga pakakitaan iti ayat ti maysa nga ama. Sa bagay siya amok ti istorya kata pamilyak nga rod. Sa balin tumat istoryayo ano dakay tumat ti agsermon haan. Kinitatang ko idi ay piman. Imagine mo mata si kamang magamin ti agputo ti sanga pulaw. 13 kuma. Ti 13 kam ko mga agkakabsat na nga natay dagiti ubing. Iso nga tirigat naman, iso nga nasapa nga natay, imaginem ta biyagem sa nga pulo nga anak. Iso nga kas lalaklakayan, di matay 54 na la di laklakayanan. Kita di trabaho na mapan makiaway, apan agarado, apan makisika no sumangpet.
Haan na nga kanan DJ, no kumano DJ patupat aba meriendadahan na kanan amin. Ada day tiling-kaling ka DJ kallohan nyo, amo tiling-kaling ka ti kallugong ta rich kids kay ngamin. Kasla adda bulsa na DJ linaga akallugong, iji ti pagikan ti tabako, muskada, posporo, kasapego, wano da DJ merienda. Sanan to ited kada kami na sumangpa. Anya nga kitkitaot ka, anya nga sakripisyo ti maysa nga ang mga uri ag bisbisin. Para iti anak. Sabagay, jak amo ti ader nga sa bali nga puli, ngam datay nga Ilocano, no pudpud no nga Ilocano tarinam. Kuna tayo, ibisaldak tinabatugak alangit, tapno mapakangkula ti pamilya. Tapno mabiyag ko, no mapagadal ko ti pamilya. Kasje ti katangken ti gagam tayo nga mangbiag, mangpaadal. Anya nga perfecti. Anya di nga kinapintas ti kinasudi ti ayat ti maysa nga ama kanya tayo nya. Adda dagiti ipera de los Buenos adda dagiti dadduma nga amma nga no nangasawadan no medyo marigatan dadya pamilyan taray pinanawandan. Ado hantay nga ilibak nga adda realidad nga kasdi nga mapaspasamak. Iso nga di kung kunak di amang ko ay piman tiriga na. Kas ano mat ti ayat di maysa nga ina. Naikano ubing pay aka agpapa nag-aday ta. Parbangon pay laeng nakariingan, posipos aposipos, posipos aposipos aginggana nga tirabii. No dadduma di pay makaturog. Ited na amin mo day ta nga ina iti pamilya na talaga mo't ang adayay talaga nga sulid mo't aday ta nga ayat. No ti kung kunak day di inang ko gapo di ka nagbabasit kami mat apan to pay la makigapas won no mo makiraep sumangpet sumipngeton di mi mo amo aramidin met nagbabasit kami mat iruginan to pay lati ay agluto no addalot pun na ingkay gumangat kunanan to pay laeng mat awam mat ti maposporo akana yun no apay mga nakaatap ti posporo di ubing kami. Ingkay gumangat kunanan to diyan daapong may joy kasla kumadyan ti Haris ti kaadayon na dene amuyo ti gumangat apan sumindi ti apoy. Awam mo posporo na siya at no damit sa ako nami no di kadi bulon to mo di ingkay ga ay sumipnget ton agkad-kad kanto pay adalikan agpoy-poyot kanto ay rabiin ton di pay nakaisaang biman makadungdong sa kay to diay nga anaken si bibisin nga agdungdong sa nagpudot to pay lang dida kay to pay mapakan ay tunokon babauten da kayo lamangan tayon kita mo diya sakripisyo ginanang kentatang niya nabanbanog kadla ko matata nagtrabaho taltalon nabanbanog siyempre adda pamilya na ited nang to pay laeng aging gana nga anja kamo dagiti ubing tatahan da napadpadasan ta rich kids dan Dijay agluto tatan ko automatikan gasol tak nalpasen idi aka ay agpuypuyot ka intunukan nakaturog kan ni tatang bagkaten nanto ni ay talo ka duang arud ti ading ko ni amang me day di amang me bagkaten nanto apan na ipan ji idana di inuod diyan di sumarunukan yak apan nanto mo ipan siribak mat agin tuturog ak mat barbaring na bagkaten nato hoy ing ka maturogan ka saor hoy agin tuturog ing ka maturog ngam kita umaji ayat di amanya bandnog ti amin nga bandnog di inarigat amin nga rigat hangat nga di jemot ni pakakitaan ti perfect nga ayat self-giving ited na di bagina tapno agbiag dagiti anak na ited na di sakripisyo na tapno laeng agbiag dagiti anak na. Adda pe kabutang mikin manang ko idi adda antimi basbasit ti anak na ijay sa bali nga barangay. No umay di balay ibagana alaot ni Rupon. Mangmangag ko pa lang sumungod aglemengag yan ti ikaman di nalukot. Dagtan yan tayo. Kabutang ko mati maisina. Adda mo dagiti naganak piman ngano napipiya basit DJ biag DJ kasinsin na wenno kabsat na ni alaem mampay laeng barbaring iso makaadal. Haan na mo nga ipadawat ang barbaring no maiyangat di nga rigat ti adda. Iso ngano DJ kitaem mo DJ buo nga panagayat ti naganak. Haan nga tanga kasto ti ibagbagana dayto ibanghelyo tayo. Nga ayatem
di padam a tao, akas panagayat mo itibagim. Haan laeng mga ijay buo nga pamilya. Adu pa dagiti kakabsat tayo, nga kabailan na ti agayat, agiburay, no anya di adda kayong kuwana, nang runa no kastoy. Ada dagiti kakabsat tayo, abiktima, ada nalayos, ada agsasakit, adu ti madidegra, adu dagiti si pupuso nga mangited, mangiburay di adda kadakwada. Dahil mo ti pudpud nung ayat nga dapay dagiti kunada ka handa pay kabagyan ngem nadalos dayjay panggep nga tumultulong nga agayat. Ngamin nakauneg nga taan ni Kristo kadakwada. Adamot adagiti agin ko kuna nga bandamot basit agited kunware ore chichirya ali picture ali live tablaeng mo maipakita mo nga napanda ka hamot ten angat ang nadalos dayjay. Mo di tay mo ma-questionaran jay intention da. Kada ito ibagbaga na kakabsat, panagayat iti Diyos, kendi pada tao. Sino nga tati ka perpekan nga pagtuladan, awan sa balin, ano hanga ni Apo Diyos? Ti Diyos, bimaba, babaan ken ni Apo Yesus, ti anak na imay, tapno aunan na tayo, in sakripisyo na di kina Diyos na, nagpakatao, nagbalin a tao kas kada tayo. Ni Apo Yesus met, ti panagayat na kada tayo, hanatay lang nga imay insuro sa simyag mo ilang na panjingato haan. Inted na mismo ti bagina. Nagpakamatay. Haan ang nagbekal niya. Inarakop na ni patay. Iso da ito'y ramrambakan tayo tinasanton amisa kadagiti sakramento. Iso nga tunggal rambakan tayo ti sakramento. Daytoy ti ayat nga ibagbagana. Inted na ti bagina tapno maitanok maisalakan tayo at tao. Iso ti pagtuladan tayo iti perfecto nga ayat. Iso ti pagtuladan tayo DJ panangited tayo ti amin tayo. Panunot, nakem, puso, agraman biyag tayo, tapno agbalaygi. Kuna tayon, di unag ti pamilya. No di ama kinapudno, ited na amin. No di ina napudno, ited na amin. No di agserbikan niya tayo, agturay, ited na amin. Anya ti pakabasulan tayo. Sa dinno ti pakanagan tayo. Kas ano nga agbasol tayo kay ited tayo maamin. Adda, anya ti pakanagan tayo kakabsat. No saanan nga ni Apo Diyos ti pinagbalin tayo a Diyos tayo. Wenno deji ayat tayo kin kabsat tayo ken naibangking. Deji ti basol anya daytoy. The love of money. No sobra ti ayat mo ti kwarta kenaagom kalaunay aging nga maitalmeg ni kabsat mo napatpategen DJ kwartangem ni kabsat mo dayta ti maysa pangrugyan nga kamalin material things dagiti material abanbanag no sobra ti ayat tayo kadagitoy ka italmeg tay ni kabsat tayon dakkel a kamali dayta napatpategen ta may sa atambak agtin nagbat kayon gapula ta may sa atambak dayta nga daga. Napatpatagan dayta balay ngam tao, wanulugan ngam tao. Gaputa pimintas mo tabalay mo, 3 storin. Nalipatan mo dagiti ka aruba mo. Matulungan na kanto, tabalay no agsakit ka. Kaslamot na nga to ti dignidad di balay ngam di taon, di ti pakanagan. Dagiti sanikwa tayo. No napatpatagdan ng tao, di ti dakkel nga pagkamalyan. No ti ayayatan tayon ka di balay, di daga, di lugan tayo, di sanikwa tayo. Maitalmag pa'y, ma-deprive pa'y ni kabsat tayo, dakkel akamali. Mas nakabutbutang no isudan tinagbalin a Diyos tayo. Timbes nga ni Apo Diyosen, nagbalinan a Diyos mo ti kwarta, nagbalin a Diyos mo ti sanikwa. Uray pa ti position, position. Position, han na kayat nga sa un nga ti position ka, agturay ka kapitan, sanggunyan, mayor, gobernador, han lang kas ti position. Ti position, iso dahito
kaslakumati ko na tayo, ti position ko, nangato akngam si katahang ka nakaadal. Ti position ko na pinpintasak ngam si ka. Ti position ko dakdakkel ti bangkok ngam si. Di position di jay. Kano day jayan ti pinagbalin mo a Diyos kanangato kan intalmbag mo ni kabsat mo ay dakkel akamali day ti Apo. Iso nga palpalagi pantay latta ti bagbagi tayo. Agay ayatak ka di. Kadagiti kakabsat ko. Agay ayatak ka di kini Apo Diyos nga iso ti kangrunaan ti amin ko. Wano no naibangking iti sanikwa, position, dagitay relationship nga han nga maururnos, agkam kamali tayo Apo, maababak tayo. Dagti mo timbaga na, panagayat kini Apo Diyos, panagayat iti pada a tao, kasla naglakang ibaga, ngam no aramiden nagrigat. Ngam no maipattern tayo dahi nga ayat kanya na. So ngaron nga dadtoy, tunggal makimisa ka, ti maysa nga nagan ti maysa nga kadakgalan nga simbolo, ti perfect nga simbolo ti nasanton a misa ayat. Love, sacrifice, self-giving, self-sacrifice. Dayjay mo ti dawdawaten na nga aramidan tayo. Iti pamilya, iti gimong kadagiti kakabsat tayo. Mission tayo ti agayat. Awan ti excuse, nabanang kinapanglaw, mission mo ti agayat. Di adal kinhaan, mission mo ti agayat. At daan ka man tituray kinawan, mission mo ti agayat. Kas panagayat ni Kristo, panangitan iti bagi, tapno ag benepisyo, dagiti tattao na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos. Ama, manakabalin amin, namasway ti langit kendaga, kendaga ti amin na makita, kendi makita, kendi may-maysa nga Apo an Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti Ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos, nayanak sana na parswa. Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, kat gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Umulog na gabos sa dilangit, ket nangalay kabakila ti tiyan ti Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kas tamat anay lansay ti krus gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen a si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao di ti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat no awan ti ayat, awan serserbi tayo. Kumararag tayo iti Diyos, tapno ited na tinapaypayso nga ayat kadagiti puso tayo, ket kuna tayo nga agdawat, Apo denggem ti kararagmi. Naanos ken naasi ti ayat, saan naman nagimon, napalangguad wenno napasindayag. Itrabaho kuma dagiti obispo ken papadi, dayto yakita ti ayat, kadagiti kameng ti simbaan, kumararag tayo iti Apo. Saan anaalas wenno naimot ti kababalin ti ayat, awan imimpen na asakit tinakem. Saan kumanga ipagarup, dagiti addaan iti turay, ama nakabalinda nga Apo, ngem napakumbabada nga agserbi, kumararag tayo iti Apo. Ti ayat saan na pagragsakan ti basol ken kamali ti sabali a tao, ngem pagragsakan na ket di ti kinapudno.
Dumegdeg kuma ti panagayat, dagiti naasawaan, iti tunggal maysa kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Kanayo na si sasagana ang mamakawan ti ayat. Agtalek, mangnamnama, ken idturan na amin adumteng. Masarakan tay kumati na imbag at talugading, dagiti pada tay a tao. Kumararag tayo iti Apo. Awan pagpatinggaan ti ayat, agpatingga dagiti paltiing, aggibos to dagiti panangikasaba, lumabas to dagiti panakaammo. Alaen kuman ti ayat, ti Apo, dagiti minatay tayo, ket magilanglang iti nailangitan apadaya, kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo, tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, dinggem ti kararag mi. Diyos nga amami, kitain nakam at taom ket kunam. Uray dagiti pagkurangan ti basol ken basol da, ay ayatek ida. No masursuro dati agayat iti tunggal maysa, kas panagayat ko kadakwada. Dakkel to ti balaygi ti pinarswak. Punwem ti puso mi iti ayat. Dawaten mi dagitoy, babaen matlaeng ken Kristo nga Apo mi.
Kumararag tayo kakabsatap no datayo, ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paay paligayawan ket may glorian tinaganda. Ket kasama ti pagimbagan tayo ket katatupan tinasantuan ng iglesia na. Makaayayo kadken kaapo daytoy a panagsakripisyo mi. Agbalin ko mga ubbog apaggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dalan sa tatay tiya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kauapo na santuan nga ama. Man nakabalin gatag nanayon a Dios. Ta itasidong mo adda kami. Agbiag kami kat agunnoy kami. Kat kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga. Saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami. No di kat kastapayan nga adda kada kami. Titalgad ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo. Kat namnamain mi nga ipan nakamtumet iti biyag nga agnanayon. Iyan tangay kas umuna abo nga ti pan nakaisalakan mi. Addan ti Espiritu Santo iti unag ti puso mi. Anansata agyaman kamken ka. Kat makitimpuyog kami kadagiti angheles. Amang ibunan nagkadagiti pakaidaydayawam kat kunami. Santo, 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 Iapo a Diyos, kami naparswa, ilangit pendaga, napno dayti pakaidaydayawang. Pudno unay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isu amayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo
iti ngarud panangilagip mi, iti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kat agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan, asi inana mati panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santos, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Mararaw iti ama, gatbalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami,
Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin kandayaw, ti agnanayon. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no dikat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo, amin kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Hesus, tinangitad kada tayo ti podpodno nga ayat, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingo may kakanya, ngem ti may salaay nga sao.
Kumararag tayo. Kinaraunan na kamapo iti bagi kandara ni Kristo, ituloy mo kat ti panangisalakan mo kada kami, ket ipan na kam iti ragsak nga inkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti misa tayo intono bigat Apo, November 1, dito'y simbaan alas 8 at danto holy water nga mabalinyo nga alaan Apo kinda tay rito ti panangikarkararag ijay Camposanto mapangkayon to ijay schedule yung aldaw Apo tapno hantay nga agdudupodop ijay Camposanto into no November to Apo ti misa tayo dito'y mutlaang simbaan alas 7 iti bigat ti Apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kentisirib apaka isalakanan nyo. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pamati, ket pagtalin na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, ket ipatuldo na kada kayo, ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati kumanga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos.